2020 ҫул вӗрентӳ тытӑмӗшӗн ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӗске хушӑра ӗҫе дистанци мелӗпе йӗркелеме тиврӗ. Шкул ачисем те, вӗрентекенсем те ҫак тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ. Ҫакна паян ҫирӗплетсех калама пулать. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ҫулталӑк кӑтартӑвӗсемпе паллаштарас тӗллевпе пресс-конференци ирттерчӗ. Сӑмах май, унта та онлайн мелпе хутшӑнакансем пулчӗҫ. Ку робот Коля ятлӑ. Ӑна робототехника кружокне ҫӳрекенсем пуҫтарнӑ. Малашне вӑл пурнӑҫлакан ӗҫсем тата та нумайланӗҫ. Ак ҫакӑн йышши шлюзсем вара инкекрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе гидроэлектростанцисенче усӑ курма пулать. Биологи урокӗсенче те ачасене пӗрре те кичем мар. Пирогов сӗтелӗпе усӑ курса вӗсем кардиограмма, томографи тума пултараҫҫӗ, юн ҫул ҫӳревне вӗренеҫҫӗ. Компьютерлӑ микроскоппа тӗрлӗ ӳсен-тӑрана шалтан тишкереҫҫӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем иртнӗ вырӑнти ҫӗре илсе килсе лабораторири тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ нумаях пулмасть уҫӑлнӑ 65-мӗш шкул вӗренекенӗсен ҫитӗнӗвӗсенчен пӗр пайӗ ҫеҫ. Кун пирки журналистсене тата интернет уҫлӑхӗнче ларакансене вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пресс-конференцире паллаштарчӗ. Ҫулталӑкра тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ вӑл. Чӑваш Енре 414 шкул, 145 пин ача куллен парта хушшине ларать. Кӑҫал хальхи йышши шкул проектпа килӗшӳллӗн Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ шкул кун ҫути курчӗ. Куславкка районӗнчи Куснарта та 165 шӑпӑрлан ҫӗнӗ классенче вӗренме пуҫларӗ. Муркаш районӗнчи Кашмашра 108, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра шкул ҫумӗнче 120 вырӑнлӑ хушма ҫурт, Шупашкарта сад микрорайонта 1650 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗсем тума пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре те ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хута яма планланӑ. Ялсенче 42 пӗлӳ ҫуртӗнчи ҫитӗнӳ лапамӗ центрсем алӑкӗсене уҫнӑ, 22 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Авӑн уйӑхӗнчен пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш таран тӳлевсӗр апат ҫитерме пуҫланӑ. Ҫавна май чылай ҫӗрте апат-ҫимӗҫ блокӗсене юсанӑ, ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалах «Земство вӗрентекенӗ» программа хута кайнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк вӗрентекен пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри Архангельск облаҫӗнчен Ҫӗмӗрлене куҫса килнӗ. Теприсем Шупашкартан ытти ялсене вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ольга Шарикова ачаранах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет, мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Шкул ачисене малашлӑхра професси суйласа илме пулӑшасси аслисен тивӗҫӗ. Электротехника, IT-тытӑмсенче ӗҫлекен ҫамрӑксем кирлӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ятарлӑ программа хатӗрлетпӗр, инженер класӗсем уҫма палӑртатпӑр. Ачасене пӗчӗкренех ырӑлӑха, кӑмӑл-сипете хӑнӑхтарма тӑрӑшмалла терӗ министр Алла Салаева. Ку ҫитес ҫулхи ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Регина Кубайкина, Александр Отяков, Республика.